Mayap a yabak pu karing sabla, magrosaryo tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, angga man king alang angga. Amen. Ngeni pu pigunaman tala ding limang misterios ning ligaya. Ing mumunang misteryo king ligaya, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo ning ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing patawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Pakaluluan mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing kapat nang misteryo ning ligaya, ing pamiuli na banua ding anghel kang Birhen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nya mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga nang masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming sukat a paintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekaming gablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra. King uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ika mag-lead, tita. Ika mamasa. O, nobena na ka. Siklaud tamu pu. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekaming makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Ing kapayapan ampon ing lugud, kambe na ning kasalpantayanan a pigkalub na ning Dios Ibpa at ning Ginung Jesucristo, mantabe kekayu ngan. Amen. Dapat ning kapanisyan. Ginu kung Dios at Ibpa, sisisyan ku at pagbikilan king mabilug kung pusu ing pamikasala ku keka, uling ikang Dios ku at kayapan alang angga, at uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, tatantu kung matibe, e na miyuman mikasala, king saup ning mal mung grasya, at isakwil ku ing dalan a makauli king kasalanan, yaduan ku naman ing kapatawaran mu king sablang kasalanan ku, pati na ing mal a grasya mu, king pamanyuyu at pamalsintan keka kabang bie ku. Amen. Ngeni makiramdam tamu pu king mayap a balita agpang kang San Juan. Aliwa mu reti ring ipanalangin ku, nune deta mu naman maniwala kanaku, pauli ning karelang amanu. Ipanalangin ku king ila ngan maging metung la mu, o Ibpa, maging metung la mu sana kekata, antimo nung makananu kang atyu kanaku, at aku atyu ku keka. Ban keta ing yatu maniwala ya king ika ing mitubud kanaku. Pigkaluban ku la king mismung ligayang pigkalub mu kanaku. Ban keta ila maging metung la mu, antimo nung makananu ika ampon aku metung katamu. Aku atyu ku karela, at ika atyu ka kanaku. Maging ganap la sanang metung, ban keta ing yatu akilala na king ika pin ing mitubud kanaku, at king aku, liguran ku la antimo nung makananu mu kung liguran. Ibpa, buri ku king ding pigkalub mu kaku, miras la nung nukarin ku, barang tangalan ing kaligayan ku, kaligayan a pigkalub mu kaku, ampat liguran mu ku, bayu ya pamelalang ing yatu. O makatuliran a Ibpa, ing yatu e na ka akikilala, dapot aku, akikilala ra ka, at deti akikilala ra king ika tinubud mu ku. Pepakilala ke karela ing lagyu mu, at isundu keng ipakilala karela, ban keta ing lugud mu para kanaku manatili karela, at aku manatili ku karela. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Panalangin. Pupurian at parangalan da ka, sasamban at pasalamatan da ka, Ginu at Dios mi, Ibpa ming malugud at maganaka, uri ring mangaragul a bage a depatan mu kekami, lalu king kalam ning kasalpantayanan, a tinggap mi antimong regalu, lima nang dalan a banua ing milabas. Ipanalangin mi ing pisametung ring sablang Kristiano. Malugud a Dios, aduan mi keka ing ipagkalub me kekami ing espiritu ning kabiasnan at pamisametung, ban kanita maging metung kami, antimo nung makananu ika metung ka, kang Jesucristong Ginu mi, at ya naman keka. Papalyarian mu sana king ding sablang anib ning katawan nang Kristo, mibie-bie lang abe-abe king pamisametung at pamipakiparang Kristiano, kambe ning metung at metung, at tarian mu kami ngan karing daklat ning kapayapan, katuliran, at kabanalan, ban kanita maging kalugud-lugud kami king arapan mi. Aduan mi keka ing turuanan mu kami nung makananu kaming lugud king metung at metung, antimo nung makananu kaming liguran Kristo, at saupan mu kaming milibayan amanu at magobra para king pamisametung king e karaniwan a ganaka, a bukud mung panibatan king pamagngilala mi king Anak mung i Jesus. Mananu na sanang ing Banal a Espiritu, pakalukwan na karing pusu mi ing nasang makiyugne antimong metung king buklud ning kapayapan at pamakiparang Kristiano. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Litanya. Santo Cristo del Perdon y Caridad, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. Beato Pedro Zuñiga, ipanalangin mu kami. Mipuri at miparangalan ya, mangga man king alang angga. Amen. A relevant church, a church of the poor, a church with missionary disciples. Deni ding nasa tamung patingkaran keni king Archdiocese of San Fernando, anting kapagmasusyan king banuang 2021 bilang banua ning misyun. Iting banua a mikatemang Missio ad Gentes o misyun karing sabla, makapitna ya karing atlung dake: mayakit, migising, at milablab. Ing mumunang dake, ing mayakit, mipagmasusyan ya karing balang parokya. Kilub ning siyam a Dominggung nobena, balikan tala ding milabas a banua na meging kapagsadyan para king banuang iti. Ing nobena mag-umpisa ya king September 19 at mapupus ya king November 14. Ing kaduang dake, ing migising, maganap ya karing balang vikarya. Mika-online assembly nung nu akit tamu ing bunga ning misyun tamu karing pakakalulu king Archdiocese. Damdaman tala ding mapilan a testimonya ibat karing kapatad tamung mipagkalaman king Cruzada de Penitencia y Caridad, ding survivors ning Mount Pinatubo eruption, ding kapatad tamung Aita, at ding mitatatag karing basic ecclesial communities. Katataulian, ing katlung dake, yapin ing milablab a mipagmasusyan king mabilug a Archdiocese. Bilang pamupus king pabanuang kapigaganakan king 500 a banua ning pangatatag ning Kristianismu, abe-abe tamung makiramdam karing mialiwang lupa ning misyun. Iting kapagmasusyan mayari ya king metung a banal a misa. Para kareng aliwa pang anunsyu dikil king kapagmasusyan a ini, manatili tamu pung makatutuk karing social media accounts ning Archdiocese of San Fernando. Agkatan da kayu ngan pung tumagun karing kekatamung kapagmasusyan, king pisikal mang paralan, o king kapamilatan da ring kekatamung official broadcasts. Abe-abe tamung manalangin para king kaligtasan ding sabla kaniting pandemya. At bendisyunan na kayu pu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Dangu kami, Ginu, king misyun mu. Dialogue Towards Harmony. Iti ya ing mensahe ning Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP para keng pamitalaga ning banuang 2020 bilang banua ning ecumenism, interreligious dialogue, and the indigenous peoples. Bukud mung makapasubaling paralan papunta king pamisasanmetung ing dialogue. Ing pamikatawan tau ning Ginu king kapamilatan nang Jesus, ya ing pekamasanting a alimbawa ning dialogo. Ing Dios a mikatawan tau, mekirake king bie ning tau, megsalita keng lengguahe ning tau para iyatad ing mayap a balita. Apat a paralan ing panagkat da reng obispos para keng makabaldugan a dialogo. Mumuna, ing Dialogue of Life. Ing pamakitab mu a nung nukarin pagkapilitan da reng tau ing mibiebie king makabuklat a espiritu ning komunidad. Pirake-rakayan ing tula, lungkut, problema, ampong pagkaabalahan. Kadua, ing Dialogue of Action, a nung nukarin deng Kristiano ampong ali Kristiano makipag-ugnayan la keng maulagang kametungan para keng ikasulung o ikaunlad at para king katimawan. Katlu, ing Dialogue of Theological Exchange, nung nukarin deng espesyalista panintunan da ing malalam pamanintindi keng amana dang relihiyon ampong adinan ulaga deng karelang kanya-kanyang paulagang espiritual. At kapat, ing Dialogue of Religious Experience, nung nukarin deng tau makayamut keng sariling tradisyun a pangrelihiyon, idake da ing kayamanan niti, antimo ing dikil keng pamanalangin, pamagmuni-muni, kasalpantayanan, ampong dakal a paralan pamanintun o pamanyaliksik king Dios. Keni king Arkidiosesis ning San Fernando, meganap la deng miyayaliwang paralan ning dialogo. Keng kaparian, mika-recollection la bulan-bulan at pelalaman da ing pamanintindi kareti. Kareng eskwela, kalupa ning University of the Assumption, deng talapag-obra niti, mika-recollection la keng ecumenism. Ing radio station ning Arkidiosesis, dininan neng pansin ing year 2020 kareng programa na. Mikapamilibayan kareng leaders of other religions. Dening programa, pakibat tala king kayausan ning pamikakapatad, ing kasukdulan a parasan ning dialogo, yapin ing kabilugan a ketawan mibiebie king kametungan ampong lugud pamikakapatad. Iti ya ing mamie kapayapan na balamu wari mailap ya keng realidad. Iting kayausan pamisasanmetung, adwa na ing pamikakalugud na mayayakit. Kayausan yang pamagrespetu king balang metung, kambe ning pamiyayaliwa tamu. Na luguran ing balang metung, antimo nung makananu tayang kaluguran ing sarili tamu. Ampong pangalagahan ing katuliran at katimawan ning meto ketawan. Ing pamikakalugud iti, ausan na katamung maglakbe agnan-agnan king pamanalakad king mas mayap a yatu, kapamilatan ning pamaningat king katarungan ampong mapamakalulung lugud. Mayayagkat tamu muring makasadyang manyad tawad kareng ali ustung sinabi, depatan, o inisip kareng aliwa, ampong makasadyang mamie tawad kareng kamalian a depat da kekatamu. Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Yabe tala pu karing kekatang panalangin ding seminaristang magsadyang miordinan anting diakono. Seminarista Justin Gania Gatus, a anak da ri Mister Carlos Gatus, Missus Josefina Gania, a manuknangan Santa Cruz, Porac, Pampanga. Seminarian Carl Louie Lumanog Kabigting, a anak da ri Mister Noli Kabigting at Misis Teresita Lumanog, a manuknangan Santa Lucia, Santa Ana, Pampanga. Seminarista Maverick Angelo Macalino Pelayo, anak da ri Mister Joseph Pelayo at Misis Janet Mangalino, a manuknangan Candaba, Pampanga. Seminarian Erwin Justin Canlas Pineda, a anak da ri Mister Edwin Pineda at Misis Edna Canlas, a manuknangan Mawake Resettlement Center, Sapang Biabas, Mabalacat, Pampanga. Seminarian Gian Peña Sagum, a anak da ri Mister Joseph Sagum at Misis Estrella Peña, a manuknangan San Juan, San Luis, Pampanga. Seminarian Jasper Lawrence Canlapan Sanita, a anak da ri Mister Angelito Sanita at Misis Karen Canlapan, a manuknangan Sitio Virgen de los Remedios, Looban, Dolores, City of San Fernando, Pampanga. Makasadya lang miordinan anting diakono king December 3, 2021, alas 9 na ning abak, a maganap king Metropolitan Cathedral of San Fernando, Santo Rosario Poblacion, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninu man pu kekatamu ing atin balung nanu mang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king ordinasyun da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Yabe tala naman pu karing kekatang panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mister George Ray Geronimo, a manuknangan Angeles City, at Miss Noemi Gintu, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king November 27, 2021, a maganap king Parish of the Lord Ascension, Lourdes Heights Subdivision, City of San Fernando. Mister Sandro Cunanan, a manuknangan Bulaon Resettlement, at Miss Ruby Aquino, a manuknangan San Jose, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal keng December 14, 2021, a maganap king San Jose Parish, San Jose, City of San Fernando, Pampanga. Mister John Ivan Hernandez, a manuknangan Bulaon Resettlement, at Miss Ann DJ Rose Vigne Tapnio, a manuknangan De La Paz Norte, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king November 28, 2021, a maganap king Santo Cristo del Perdon Parish, Villa Julita Subdivision, Barangay Saguin, City of San Fernando, Pampanga. Mister John Darcy Palomares, a manuknangan Pulilan, Bulacan, at Miss Lady Lynn Buan, a manuknangan Bulaon Resettlement, makatakdang kasal king December 17, 2021, a maganap king Diocesan Shrine and Parish of San Isidro Labrador, Poblacion, Pulilan, Bulacan. Mister Vladimir Surla, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss April Chantel Sikat, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal keng December 12, 2021, a maganap king Parish of the Lord Annunciation, San Vicente, Mexico, Pampanga. Mister Bani Rivera, a manuknangan Bulaon Resettlement, at Miss Rowan Tinio, a manuknangan Kapaya, Angeles City, makatakdang kasal keng December 19, 2021, a maganap king Sacred Heart Parish, Telabastagan, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninu man pu kekatamu ing atin balung nanu mang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Yabe tala naman pu karing panalangin tamu ing kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul, lalung-lalu na i Sita Celis, Erwin Dizon, Mister and Missus Rodolfo de Macali, Gloria Matic, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Año Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mister and Missus Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Missus Corazon Nicdao, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Mister and Missus Benjamin Singyan, Mister and Missus Renato David, Malu Webb, Remigio Soto and family, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Eduardo and Frida Gomez, Aguinaldo and Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arceli Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Mrs. Virginia Luge, Jose Leonid Ilagan, Michelle Datu, Luz Angeles, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Mr. and Mrs. Remigio Mariano, Lani Sanggalang, Billy, Ruchi, Brian Boy Singyan and family. Special intention nang Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Manalo, Romalyn and Razel Gomez, Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Miss Ria Cruz, Maria Norin Mendoza, Nida Silvano, Nestor and Delita Basilio, Mr. Eddie Balingit, Alicia Samia, Chetro Gintu. Birthday blessings para king 60th birthday nang Rene Salenga, 87th birthday nang Teodora Yalung, birthday nang Lourdes Aquino, Jeden Manayro, William Hernandez. Safe travel nang Charlie Datu. Quick recovery nang Francisca Lampa, Susan Pamintuan, Conrado Kasupanan, Pampilo Sanggalang. Complete healing nang Angela Mangiliman at Irene Guevara. Successful operation nang Aldrey Louie and Leslie Pineda. King alang anggang kapaynawan da ring kaladua ra ri Alberto king kayang death anniversary, 9 days nang Estelita, 40 days nang Erlinda. Antimurin, para king kaladua nang Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Junior, Roberto, Leonor, Noli Senior, Edwin, Arturo, Raimundo, Lourdes, Romeo, Pepito, Tatang Mau, Marian, Adelaido, Emiteria, Rita, Victoria, Alvin, Francisco, Adelaida, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Francisco, Teresita, Nicolasa, Moises, Nancy, Lucia, Erlinda, Marcial, Ernesto, Colon, Loreta, Ron, Jesus, Almario, Irma, Manolito, Soledad, Jeronimo, Herminia, Matias, Maria, Carmelita, Placido, Erlinda, George, Mario, Larma, Juanita, Segundina, at Javier. Atyu tana pu king 32 Domingo ning karaniwan a panaun. Anting metung a pamilya, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, anting metung a familia makatipun tamu king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting Banal a Eukaristia, king 32 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Paganakan ing kekatang ebanghelyu, mie tamu king mitmung kalausan a lub, malualas king pusu tamu at matula tamu. Lalawen, aliwa itang mipagkalub a binye, nune nung nanu ing mitagan kekatamu. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisyan tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at mialiwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Ibpa, masikanan ing kekang hustisya at maula ing kekang pakalulu. Lilungan mu kami karing pusan at amun ning bie. Kambilan mu ring kaisipan mi king piraya ning ketasan at padalisayan ding kapagnasan mi king leguan ning katutuan. Saupan mu keng mikamigit a kamalayan king malugud mung tangka, ban maigit mi lang idaun ding bie mi king pamanyuyu karing sabla. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king mumuna rang libru ding Ari. Minta ya i propeta Elias king Zarepat. Inyang malapit ne mu king pasbul dalan ning siudad, ikit ne ing metung a babaing mebalu a mamulut dutung a panangab. Ngana king babaing mebalu, "Malyari kung makainom?" Inyang ume neng muli ing babai ban kumang inuman, tegal neng Elias at ngana keya, "Nung malyari, pakipagdala mu na ku mu namang apangan ku." Nganang mekibat ning babai, "Balu ning Ginung kekayung Dios, ing ala ku agyamang tinape. Atin ku mang ditak a yarina at abang olibo king lulanan. Minta ku keti ban mamulut dutung a panangab ku king pamaglutu para kanaku at king anak kung lalaki. Ita mu ing pamangan a makatagan, at kaybat na nita, mate na kami king danup." Nganang Elias keya, "E ka migaganaka, sulung at maglutu na kang apamangan. Dapot maglutu ka pa mung ditak a tinape para kanaku, at kaybat ilutu mu na itang para kekayu. Uling anti kanini ing sasabian ning Ginu, ing Dios ning Israel, E ya kagisangan arina ing lulanan, at e ya mu naman kagisangan taba ing datukanan, anggang e na la ibaldug ning Ginu ing uran king yatu." Meko ya ing babai at tiparan na itang sinabi nang Elias keya. Ilang atlu, i Elias, ing babaing mebalu, at ing anak na mamangan la aldo-aldo. Dapot ing lulanan arina e ya kegisangan. At ing datukan nang tabang olibo, antimo ing sinabi ning Ginu king kapamilatan nang Elias. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Ing Ginu potang mamatul ya, papanig ya karing malulupig, at babie yang pamangan karing danupan. Ing Ginu ya ing mititimawa karing bihag. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Ing Ginu pasalan no mata ring bulag, babangun no ring mebigu. Ing Ginu kaluguran no ring makatuliran, ing Ginu ingatan no ring dayuan. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Sasaupan no ring mebalu at mengulila, dapot ing balak ding mararuak lilipulan na. Ing Ginu mag-ari ya king kapilan pa man, ing Dios mu, o Sion, mag-ari yang alang angga. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Pamamasang ibat king sulat kareng Hebreo. E ya linub i Kristo king metung a banal a lugal a gewa ra ding gamat tau, at anino nang mistula ning tune. Nune lilub ya karing banua mismu, at ngeni atyu ya arapan ning Dios, at mamilatan ya para kekatamu. Ing matas a saserdote da ring Judio, lulub ya king kabanal-banalan a lugal balang banua, at magdala yang daya ring animal. Dapot i Kristo, linub ya minsan mu, ba nang adaun ing keyang sarili, at ita makayagyu na. Nung e makanyan ing gewa na, e kasi kailangan ing ulit-ulit yang mamamate, manibat pa kanitang melalang ya ing yatu. Dapot pepakit ya minsan mu, at para king kapilan pa man, ngeni malapit nang mapupus ing panaun. Ba nang ilako ing kasalanan king kapamilatan ning pamagsakripisyu na ning keyang sarili. Ing balang katau, mitakda yang mate minsan mu, at kaybat na nita, ukuman ne ning Dios. Makanyan mu naman i Kristo, minsan ya mung midaun sakripisyu, ba nang ilako ing kasalanan da ring tau. Datang yang pasibayu, e para midaun yang pasibayu para karing kasalanan. Nune, para iligtas na la ring sabik manenaya keya king keyang pamagbalik. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Mapalad la ring ala nang aliwang panaligan, nune ing Dios mu, uling miyabe la karing pagarian na ning Dios. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya. Ing Ginu manatili kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King keyang pamanuru, i Jesus ngana karela, Mingat kayu karing eskriba a maburing lalakad makasulud makakabang imalan at pupugayan da ring tau. Maburi lang lulukluk karing piling luklukan karing sinagoga at kabisera karing bangketi. Ila ring magsamantala king kabiayan da ring babaing mebalu, at magparangalan king panalangin dang makaba, lalung mabayat ing parusang miras karela. Linukluk ya i Jesus arapan ning pibabaldugan ain king lub ning templo, at pagumasdan na la ring taung babaldug kualta. Dakal la ring mabandi a migkalub mangaragul a alaga. Linapit ya naman ing metung a babaing mebalu at mibaldug yang aduang baria a makialagang 10 sentimos. Inaus no pansin Jesus ding keyang alagad at ngana karela, "Balu yu, iting pakakalulung babai mebalu, migkalub yang maigit kesa karing aliwa. Uling migkalub la ring aliwa ketang labis-labis a atyu karela. Dapot iting pakakalulung mebalu, busal ning kakaluluan na, pigkalub na ngan ing sabla nang pamangabiayan." Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good morning pu. Good morning pu. Pu, balu nung akwentu ku ne o dimdam yu ne itang istorya da reng pera, mika-reunion la? Dimdam yu ne pu ita? Ali re pa, ali re pa. O sige pu, kwentu taya ne pu. Misan kanu, ing Central Bank, pepayaus no reng pera para king metung a reunion. Anya pin, dintang la kanu, aro? Deng minunang dintang pangatikas da, detang tsatitlu tau, asul, nanu ya pu ita? Libu ne pu, pangasyas da, talaga pung atnu king kasanting a tikas, dintang la. At kaybat anyang karas da karin, mipapangutang la. Oy, kamu, kanyan no kabat, ngara. Mekibat ya ing metung, ngana, bat ku keta king Marriott Hotel. Pig-eat all you can da ku, ngana. O ika, no kabat, ngana ning metung, ha? Yaku bat ku pa Manila, Sofitel, ngana. Migkape ya, itang pemayad da kanaku, ngana. Mekibat ne man ing metung, o ika, no kabat, ngara. Ay, bat ku Midori, pig-casino na ku, ngana. O ngeni, atsu ta na keni king reunion, ngara. Bigla-bigla, atin na naman daratang. I Ninoy ampo i Cory. Ma-yellow-yellow. Magkanu ya pu? 500, ne pu. Matikas la pa. Dintang la. O, reni na pala, ngara. O, ikayu, no kobat, ngara. Mekibat la pu rening adua, ngara sinabi, bat ke SM, pig-shopping da kami, ngana. O, ika, no kabat, ngara king metung, bat ku Robinsons, pig-grocery ra ku, ngana. O ika, Walter na ku manibat, ngana. Ken kaybat, ngana. Pinandit, daratang la, barka-barkada la. Kolor lang ubi. Magkanu ya? Dinalan. Barka-barkada la, ne pu. O ikayu, ngara. No kobat, ngara. Mekibat la pu. Ikami, ngana, deng barkada ku bat ke Jollibee, ngara. Pigmerienda ra kami, ngana. Ikami pemayad da keng Food Panda, ngara. Keta king McDo, at kaybat keni king Burger King, mialiwa ne pu. Buri sabian, bat la ngan keng fast food. Aro, atin lang apansinan, daratang la. Pagpag lang pagpag, pagpag lang pagpag. Kolor la palang malutu. Magkayung malutu? 50 nya mu, ne pu. Pagpag lang pagpag, ala nang patugut papagpag. O ikayu, ngara. Ot kalikabuk yu. No kobat. Mekibat la. Diyos ko, ngana. Dirutan mi ning mabilug a San Fernando, ngara. Pero ibat ken talaga keta king Bulaon, ngana, pigrakal da kami. At kaybat, ngana, pemayad da keng jeep, ana nya, migluyun-luyun na kami. Mabilug a San Fernando, ngara. Kabang magsalita la, atin lang apansinan daratang, kukusad na la mu. Diyos ko, ne pu, gutay-gutay na la. Ana no kaimpis a kaimpis, kolor lang orange. Magkanu ya? 20 nya mu. Oy, kayu rugu, ngara. No kobat. Ay, rugu, ngara. Aliwa-aliwa na ke penibatan. Ngana nang atyu ke palengke kareng banyera ngan San Panyukli ra kami, ngana. Ngana nang atyu kami, abe mi la, deng liampo, ampo pang pork chop, ampong giniling, panyukli ra kami ngana. Yaku ngana, dinurut na ku, dinurut nga ning metung, "No kabat, oy tana, abe ku reng kobrador," ngana, panayara kung weting. "O ika, no kabat," ngana, keta king obal na ning bulawan ngana, pigtusuk-tusuk da ku, tsaka ke sinaling bibingka ngana. O reta pu ne pu, nyang pinanyet biglang mikakainge. Masiglang masigla. Tarararararan, tan. Ngana, daratang la. Ay, kaingeng kainge, kalaksing keni, kalaksing kari, kalaksing keta. Bang nanu no rin daratang? Barya na la. 10, 5, ampong pesos. Ay, o karakal da riyan, ngara. Daratang la, no saya. Tarararararan. Anyang mi-stop na la. Hoy, kayu, karakal yu. No kobat, ngara. Ibat ke ketang paring mataba, ngara. Bat ke ketang pisamban ning bulawan, ngana. Ikami reng panerang babaldug nang babaldug. Potang datang no retang matbung kakanyan, ngara. Karin la kanu ibat. Kaluguran kung kapatad, ning kai, isipan ku, pota, literal deng kukuanan ning ebanghelyu. Uling ing keng templo, babie barya mu, ngeni barya la pa mu rin. Aganaka ke pu itang istorya misan, papunta ke pu Baguio. E wari pu, dapat tamu, itamung keti bandang Pampanga, bayu ka manik Baguio, taglus ka pa mu, Manaoag. So, ikeng mipapamilya, keng arapan ku retang kapatad ku, ampo itang anak da. Aro datang ing ofertory. Ding pangunakan ku, siguru mga 5 years old. Mangulu ya, "Ma, atsu ne itang matua, papaduas ne," ngana, ne pu, "Papaduas ne." Ini namang bayo ku, lawen ing bag na. Kalkal yang kalkal. Hi, kalkal yang kalkal ne pu. "Hi, hi, hi, talagang ala kung barya," ngana nining babai. Ini, kita la ning lalaki, ngana, "Ika," ngana, "lawen mu na," ngana, "dinan me ing anak mu," ngana. Kapkap ne man ining lalaki, ne pu, kapkap, kapkap. "Aro aku man," ngana, "ala kung barya," lege ne pu ing wallet na. Silip-silipan ke, kakwalta na pala, ngaku. Atin yang tsa dinalan, tsa limandalan, pon tsa libu ne pu. Mamroblema ya naman. "Aro, ala kung barya," ngana, mangulu ne ing anak, "Lagwa mu, atsu ne, o ya na," ngana. Kaybat kalkal, kalkal, kalkal. E ku abat a, kilbit ke. "Brads," ngaku, "tatanggap lang buo." Paganaka pu, tatanggap keng buo. Bibiru ku. Aray ku, sek buntuk. Kaluguran kung kapatad, o ini mu wari tuturu na kekatamu ning ebanghelyo, aliwa pu retang nandin ne pu. Nune, papakit nang malino kekatamu ining babaing mebalu, minye ya rugung aduang, ada reng minunang matua, kusing, kalapanti, detang perang ala pung halaga, alang value, ne pu, ila reng bildug na. Pero para keng Apung Ginu, yapin ing peka maulaga. Bakit kaya? Kilalanan taya pu, adua lang personalidad ding tuturu na ning kekatang ebanghelyo ngeni. Tang mumuna, yapin pu reng eskriba. Ila pu reng mumuna. Nanu ing ikit ta karela? Ila pu kaning maburing magimalan makaba. Maburi kareng piling luklukan king sinagoga, pati na keng bangketi. Ila naman ding maburing manalangin at mu king kakaba. Pero bandang tauli, ila ding huhuthut keng kabiayan da, ding mebalu, ding pakakalulu. Makatakut ing sinabi ning Ginu, ngana, lalung mabayat ing parusang miras karela. Babie la, pero nung lalawen me, pangkilwal ngan itang mayayakit, itang mapapansin, o itang karelang bure, pansinin. Pero ining babaing mebalu, tanu mu akit deng aduang barya? Kalati ra, pero pepalub na la, pero ikit na la ning Apung Ginu. At ila reng pinuri na. Bakit? Kasi pin kunu, binye na itang sablang atyu keya. Binye na itang e gana-ganang pamangabiaya na. Samantalang deng aliwa ngana, memie la keta mung sobra karela. Itang labis karela. Pota mung mamie ka, e wari, agad mung lawen. Expiration date, December 2021. Pabula nya mu. Pamie yu ne. Pamie yu ne. Bie yu ne kareng aliwa. Sinulud me ing imalan mu, yang paborito me pa. He? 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 Maskup ne. Nang gawan mu? E ku ne gustu. Pamye ku ne mu, ne pu. O kaya, ay, dakal naman. O sige, pamye yu ne ing aliwa kesa keng masira. O ita pu, ausan tayang surplus giver. Ibie mu nanu itang sobra, tang e mu na buri, tang e mu na kailangan, itang e mu na ustu, yang ibie mu yan. Atin pa kanung metung a klaseng babie, itang ngara reng aliwa, you give until it hurts, ngara. Okay ya sana e. You give. Yang buri ke pa, bie ku ne. Agyang kailangan ke pa, ibie ku ne. Agyang parugung susulud ke pa, bie ku ne naman, ne pu. Pero ing masakit, until it hurts, ngana. Ing buri sabian, kabang susulud ne, kaku ya yan e. Ustu ke pa yan e. Kasi bulob, ne pu. Bakit? Until it hurts e. Memie kang pamangan, kaybat anyang ika nang mamangan, dapat dakal ini e. Bidye ku pa kasi karne, nga mu. Kasi bulob, ne pu. Mas tsura ya yata ita. Ing buri na ning Apung Ginu, istung memie ka, laus keng lub mu. Nu ya man anti ita, maragul ya man, malati. Dakal ya man, dimut ya mu. Laksa-laksa ya o kapiranggut mu. Ing importante, tang laus keng lub mu. E wari pu nganang Saint Paul kekatamu, God loves the cheerful giver. Istung memie ya laus keng lub na, manyaman keng pusu na, at matula neng binie. Uling bandang tauli, we realize, ing Apung Ginu, ing sablang atyu kekatamu, maralas kung sasabian, pigkatiwala na mu kekatamu, pepatala na mu kekatamu, na maralas potang atin linapit keka, iduang me, ba mung ipakit ing kayapan na ning Dios para karela. At kaybat, ing akit tamu mu naman kening ebanghelyu, ining babaing mebalu, binie na ing sabla, nga tamu. Detang aliwa, binie da nung nanu mu ing labis karela. Keni pu, lawen taya. Na potang memie ka, ing lalawen mu, aliwa itang mibie. Kasi itang mibie, ikit na, ikit na, ikit na, itang mibie. Ing lalawen mu kanu, nanu itang mitagan. Ika nang makibalu kanta, nung nanu ing mitagan, ne pu. Neng kai, lawen me, ala nang mitagan para keka. But don't worry, e ka kagisangan. Uling ustung ala na, akatmuan na ka pa. Makanyan ya ing Apung Ginu. At lawen tamu pu, anyang minie ya, binie na ing sarili na. Buung-buu, kutnan da kayu, nang tinaga na, ala. E gana-gana, binie na. Keng mumunang pamamasa, at ne kasanting itang istorya nang Elias, e wari, minta ya king metung a lugar, menakit yang mebalu, dugo, danupan ya. Manyad yang inuman, pati na tinape, ngana. Nang pekibat na nining babai, ay rugo, ngana. Nung balu mu mu, kapiranggut ne mu ing arina. Kapiranggut ne ing tabang olibu, ngana. Ilutu ke ita para ngeni para kekaming minda. Pero kaybat na ita, e ku balu nung mangan ke pa. Mate na ke keng danup, ngana. Tinamu sabian e da na ka man buring pagkaitan, pero talagang ala, ngana. Pero ing sinabi nang Elias, migaganaka, atin ya yan. Sige, lutu me. Maglutu ka pang ditak para kanaku, ngana. At kaybat, tandanan mu, ing Dios, ngana, sinabi na, e ya kapilan man kapaltan ing kekang lulan a arina. E kapilan man kapaltan ing kekang tabang olibu, ngana. Ngana nitang mumunang pamamasa, aldo-aldo kanu mamangan la ilang atlu. Pero e megisan. Kaybat ning pabanua, atin pa. Do not underestimate the providence of God. E me babaliwala at lalako importansya ing kayapan na ning Dios, because God will never be outdone in His generosity. E pu kapaltan ganaka at kayapan ing Apung Ginu. Kung yagi tamu naman e, deng kekayung lulan a abias, paminsan-minsan, lalako ye ngan laman, ale. Uli pota e balu, bukbukan itang kelalam. Manyira na yan. Ing kekong mayumu, neng kai paminsan-minsan sasaid ye yan, lalako yu ngan ing e gana-gana. Bakit? Kasi pota memunggul na, malabatu na itang mebuung mayumu keta lalam. E ka kanu kakarug. Potang miyala ya yan. magigisan ya, e kapaltan yan. Basta maniwala ka king ganakan at kayapan ning Dios, ing sabla nung nanu mang meyala, mikatmuan pasibayu, at isadsad na ka ning Apung Ginu. So, e ka tatakut nung ibie mu ngan ing sabla karela. Uling bandang tauli, isukli na naman ing sabla para keka. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete ya't mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin ta king Ginung Jesus para king kekatang sarili at para karing sablang aliwa at tuturang kawangis ding tau king ebanghelyu. At ngatangan pung sumabi, Ginu, king kekang pakalulu, pakiramdaman mu kami. Ginu, king kekang pakalulu, pakiramdaman mu kami. Para karing atsu karing mumuna nang luklukan ning bie, at para karing parating makangalingwan, manalangin ta king Ginu. Ginu, king kekang pakalulu, pakiramdaman mu kami. Para karing malugud king dangalan, at para karing kapilan man e mirinan papuri, manalangin ta king Ginu. Ginu, king kekang pakalulu, pakiramdaman mu kami. Para karing atinan a biasang munye, at para karing tatakut mirake, manalangin ta king Ginu. Ginu, king kekang pakalulu, pakiramdaman mu kami. Para karing kalulung magsakripisyo ban munye, at para karing ala nanumang idake, manalangin ta king Ginu. Ginu, king kekang pakalulu, pakiramdaman mu kami. Para karing mibibili king paintungulan da karing gamat ning Dios, at para karing manintun mu king sarili rang kapanatagan, manalangin ta king Ginu. Ginu, king kekang pakalulu, pakiramdaman mu kami. Tanggapan na sa ning Dios ing kekatang kapasalamatan, at yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tang meyangu na bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, king kekang pakalulu, pakiramdaman mu kami. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, ibuklat mu ring pusu mi't gamat, ban tanggap at munye, ban pagdulapan da ka't akit, o Ginu mi, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, kaniting Eukaristia papasyag ming kamatayan na ning Ginu. Tanggapan mu ring ain a yayampang mi at saupan mu keng tuki keyang mitmung lugud. Uling Ginu ya mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pauli ning lugud na king palpikasalang tau, beba ne ing keyang sarili ban mibait king metung a birhen. King pamailasan na king krus, kinabus na kami king alang kapupusan a kamatayan, at king pamanyubli nang mebie, pigkaluban na kaming bie alang angga. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alak tuknang dang pamamie kapurian keka at ngaming ngan kakanta. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamailasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikong ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uli iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing dakal para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya, datang yang pasibayu. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya, datang yang pasibayu. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Anting metung a familia, maus ta pu king malugud tang Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, at ipatawad mu kekami ding sala mi mikasala kekami, at e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mie ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad mi atyu king kekong pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit, e ra ka tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Panalangin kang San Jose. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung, keka i Maria binili ne ing kapanaligan na, kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. Ginu, king Eukaristiyang pekisuluan mi ngeni, babayu mu ing bie mi. Kapamilatan ning kekang Espiritu, daptan mung masolung sumulung ing bie mu karing pusu mi, at papanatilian mu kaming tapat keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu saglit. Linabas ne naman pu ing pabulan at first Sunday na naman pu at kalupa ning sadya, panyawad mi la pung kasaupan ding kekatamu pung magpari. Deni pu lungub la keng Vocations Committee. Anti na pu ning abanggit ku na, deta pung ala-alay tamu, detang first 100,000, ila pu reng lungub as seed money na pu ning Vocations Fund. Pero, nya pung mig-meeting kami ngening tauli, lawen-lawen mi la, bala pu kasing seminarista, sasaup tamung kapitna, 8,000 ya ita, so 4,000 ne pu. Lawen-lawen mi la, nung 100,000 ya ita, king pabanua pu, adwa pung kapitna la mu deng misadsad king 100,000, stuk pu, 40, 40, kaybat 20 na ing mitatagan. Anya pin pu magapil kami, ing mewala pu kasi yapin detang yan ing second collection, dati pu, makapag-raise tamung medyo substantial amount. Pero this past pandemic, medyo migkasakit ya pung bagya. Metung man seminarista, e na ne ayayagyu, ne pu. Anya pin, biruan da kayu, ne pu. Tatanggap ke pung buu. Libibiru ku pu. So, ita pu. Mewala mu naman pu retang, aus karene, reta pung kaye, pledges. Anya pung pre-pandemic, atin pung mapilan ating pledges para kareng magpari. Atin pung mig-pledge atsa 500 a month, atin pung mig-pledge atsa 1,000 a month, ne pu. Deta pu, makasaup la ring maragul para kareng kekatamung seminarista. Nung atin pa pung bisa, nung medyo mipangisnawa ta na keng pandemya at keng krisis a ini, mag-apply kay, bisa ko pung sumaup as metung karetang mamie kareng pledges, approach yu ku pu o kaya keng opisina, resibuan da kayu pu para karetang pledges yu. Dakal pung salamat keng suporta yu kareng magpari tamu at keng vocation funds. At pansinan yu pu siguru king pamaglub yu keng pisamban, halus meyari na ngan pu ing e gana-ganang pipinturan keng kilwal, nya malyari tanu pung isagad ing palakpak kareng kekatamung EMDC. Dakal pung dakal a salamat kekayu. Yabe taya naman pu king kekatang panalangin, Kong Wi, Kong William, happy birthday to you, ing pung kekatamung choir director. Dakal pung salamat. Talakad ta pu, ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan.